Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 30 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Mindat ih kah awknak ah ralhrang mi pali an thi, mipi kilhimtu mi pakhat nunnak a liam thu. Mindat peng ah June thla ni 29 ih ralhrang le CDF Mindat kah awknak ah ralhrang mi pathum an thi. CDF Mindat lam ihsin mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a liam, tiah CDF Mindat in a tarlang. Sun nazi 2 hrawngah CDF Mindat le ralhrang an kap aw ih ralhrang mi pakhat a thi. Nazi 3 hrawngah an kap aw sal ih ralhrang lam ihsin mi pathum an thi bet. Kah awknak ah ralhrang hriamtuar an tam, tiah theih a si. CDF Mindat ihsin mi pakhat cu ralthuam in a ngah ruangah dung an sip ih lamzin ah a nunnak a liam. CDF Mindat pakhat khal besia tuk loin hriam a tuar thu an tarlang tel. Ṭhilin peng Aung khua ihsin a fehmi ralhrang pawl cu simlam nazi 6 hrawngah Mindat peng Palung Ṭhui khua an thleng ih bu an khuar. Mindat peng ah kah awknak sosang thei ringring a si thu CDF Mindat ih tarlangmi ihsin theih a si. Kalaymyo Ṭenta khua ah raltlan mi 5000 hnak ih tam in bomnak an ṭul thu. Kalaymyo thlanglam Ṭenta khua ah June thla ni 27 ah ralhrang pawl an lut ruangah khuasungmi 5000 hrawng in ei in an harsa, tiah theih a si. Ralhrang pawl cu June thla ni 27 le ni 28 ah khuasung an lut ih khuasungmi 10000 hnak ih tam cu hramlak ah an tlan. Zan hnih an riak. Mi 5000 hrawng cu khua ah an tlung sal nain a tlung hrih lo 5000 hrawng an um lai, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Khuasungmi hrekkhat cu a tlung khal an um. Ralhrang an rat sal an phan ruangah hrekkhat an um lai. Ruah a sur ih muka khal a um lo. Ruah sur lakah kan it, rawl a suan theih lo ruangah kan harsa zet, tiah a sim. Ṭenta khua ah inn 2500 hnak ih tam a um ih mi 10000 hrawng an um. PDF pawl an um an zum ruangah ralhrang pawl cu khuasung ah an lut, ralthuam tum khal an kap, tiah theih a si. May thla thawk khalah ralhrang pawl cu Ṭenta khua ah an lut ih PDF pawl thawn nasa zetin an rak kap aw zo. Ralhrang pawl in inn 30 hrawng an urkang, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. February thla ni 6 khalah Ṭenta khua ah ralthuam tum a tla ih khuasungmi pakua in hriam an tuar, inn kua a siat, tiah tualsungmi hnen ihsin theih a si. Ralhrang pawl in ralthuam tum an kah ruangah Mindat peng ih tualsungmi pakhat a thih thu thannak kan nei ding. Mindat khuasung ih ralhrang 274 in June thla ni 29 zinglam nazi 9 le 10 karlak ah ralthuam tum an kap ciamco ih Madap khua ah vei ruk a tla. Tualsungmi pakhat kumkim lo a thi, tiah theih a si. Khuasung ah ralthuam tum a tla. Khuasungmi kum 14 mi hrawng cu ralthuam tum puakmi in a ngah ih a thi. Kan khua ihsin hla lo khuakiang kap ah ralhrang pawl in operation an lut ruangah kan tlan. Ralthuam tum puakmi in biakinn khal na tuk loin a siatsuah. Inn dang siatsuahmi khal a um, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralthuam tum tlami hi lamzin ih tla a si nain a puakkuaimi in tualsungmi a ngah ih a thi. Tui a thimi hi Mindat ih ralhrang 274 in May thla ni 23 ih ralthuam tum an kah ruangah Madap khuami nauhak kum 11 hrawng hriamtuar sizung ih a ke an rak tansakmi ih u a si, tiah a sim bet. June thla ni 16 khalah Mindat peng hrambun ralhrang Khalaya 274 pawl in ralthuam tum an kahmi cu Muiṭui khua ah a tla ih mipa kum 70, kum 60 mi hrawng nunau le kum 30 hrawng nunau pakhat an thi, tiah theih a si. Dothlengnak hrangah tualsungmi pakhat in suiṭhi le a dang ting 70 le ting 4 man a hlut thu. Tamu peng dothlengnak tuahtu PDF pawl ṭulsamnak ih hman dingah hmin tarlang lomi pakhat in suiṭhi le faute ting 70 le ting 4 man a hlu, tiah theih a si. Duhdawtnak thawn an hlumi a si. A rei hlanah online ihsin kan zuar ding. Curuangah kan zaten tel cio dingin kan lo sawm, tiah Tamu mipi kilhimtu sungtel pakhat in a sim. Nunau pakhat dinhmun in suiṭhi le faute cu kan duh tukmi a si. Cun puai peng caan khalah zuar sal a theih. Keimah ih hrang hnakin kan zatein dothlengnak ih kan tel a thupi sawn ti ka hmu fiang. Ka neihsun ka pek ruangah ka thin a nuam tuk, tiah sui ṭhi hlutu in a sim thu Mizzima in a tarlang. Cauci peng ih kaungnak ruangah khuasungmi 16,137 in sahimnak hawl in an tlan thu. Bago ramṭhen Cauci peng sungah ralhrang le KNU pawl cu June thla ni 27 ihsin tuihni tiang an kap awk ruangah khua 30 ihsin tualsungmi 16,137 hnakih tam in sahimnak hawl in an tlan, tiah theih a si. Khalaya 60 in operation an tuah ruangah khua 30 lak ihsin khua hrekkhat ah kaungnak a um. Ralhrang thazaang tam zetin operation an tuah ruangah tualsungmi hrangah ṭihnung zet a si, tiah Karen zatlang pawlkom pakhat in RFA hnenah a sim. Tunaite ah ralhrang le KNLA, KNDO kaungnak vei thum a um ih ralhrang lam ihsin mi pariat an thi. Ralhrang pawl in June thla ni 24 ihsin ni 29 tiangah hi khua kiangkap ah cawl loin ralthuam tum le meithal an kap, tiah KNU in an tarlang. Atu fangah sunzan in kaungnak cawl loin a um ih raltlan pawl hrangah ei in le sivai an ṭul, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Cauci peng ih khua pawl ah ralhrang in hmuitinmi nei in ralthuam tum an kap. Khua 11 ih tlawng inn an laksak. Cuih tlawng inn cu khuasungmi pawl in nauhak cazirnak dingah anmah tein an sakmi a si. Ralhrang pawl in nauhak cazirnak pawl hiti vekin an tuahmi cu milai covo an pabal a si, tiah KNU in a tarlang a si. A netabik ah fur caan ah kaungnak a sosang ding tiin NUG in an sim thu thannak kan nei ding. Myanmar ram pumpi ah ralhrang le mipi kilhimtu kaungnak kum khat a rei zo ih NUG cun fur ruahti tam caan ah kaungnak a sosang ding tiah an sim. Ralhrang in vanzam an hmannak ah siseh, ralthuam tum an kahnak ding khalah fur ruahti tam caan hi harsatnak an neih ruangah cuih caan cu hman ṭangkai a ṭul, tiah NUG kilhimnak langwenci zung ih PS Naing Thu Aung in a sim. Nikum fur caan ah ralthuhla ih tontenak a nei zomi PDF pawl an um ih ramhrin miphun hriamhrei kai pawl ih bomnak in ralrel dan khal a tak ih tuahsuak ding a si. Ralthuam tum hman dan hmun hrekkhat ah ralthuam tum hman a ṭul ding ruangah a hlan khan ihsin timlamnak kan nei. PDF pawl hrangah ei in le ralthuam ngah theinak ding khalah fur ruahti tam caan ah lamzin pehtlaihnak a har nain mipi pawl ih bomnak thawn kan pahtlang thei ding, tiah a sim bet. Fur caan ah nikhua a danglam ruangah ralhrang in an duh vekin an thazaang an hmang thei lo ding. Cuih caan cu hmang ṭangkai thiam a ṭul, tiah Naypyidaw nambat 45 thlilam thlingthlaknak ralhrang sakhan ihsin CDM a tuahtu Boji Zetu Aung in a hmuh dan a sim. Ruahti tam caan ah ralhrang pawl hmanmi Mi-35, Mi-17 helicopter cu hmainortu ah an hmang thei nawn lo ih a pehparmi ralhrang sakhan ah an ret. Fur caan ih kaungnak ah helicopter thawn va bawm dingin harsatnak an nei. A hlan ahcun kaungnak ih va bawm dingin ke ih feh a harsa. Curuangah ralthuam tum in an kap, ralthuam tum in a neh lo asile vanzam in an kap, tiah Boji Zetu Aung in a sim. Ruahsur caan ah thli a tam ih helicopter hrangah harsatnak a um. Hmuitinmi vekin cerek a thleng thei lo. Curuangah hla ral ih kah caan khal a um, tiah a sim bet. Ralhrang pawl ih tontemi harsatnak pawl cu pahtlang thei dingin April thla ihsin meithal, cerek le ei in pawl cu khawl cia in timlamnak an rak nei thu mipi kilhimtu pawl hnen ihsin theih a si. Thi le hriamtuar tam ralhrang pawl cun tualsung mipi hmuitin ih an kah vekin vanzam le ralthuam tum khal mipi parah an hmang, tiah May thla ih mipi dolennak thlaruk kimnak ah NUG kilhimnak wenci in a tarlang. PDF dinhmun in thazaang derdai lo dingin ralthuam neih kim hlanah ralṭha zet le ṭangkai zet ih thluak hmang thiam ih ralrel dan tuah dingin an casuahmi ah an tarlang tel. 2021 February thla ni 1 ah mipi cozah cu ṭhiatbal in ralhrang in thuneihnak an lak ruangah lamzawhtu pawl cu ralhrang in ram pumpi hmunkip ah meithal in an kap. Curuangah mipi kilhimtu hriamhrei kai a suak ih ralhrang pawl cu an do let ve. Raldonak a suak ih ralhrang pawl cun ramhri miphun hriamhrei kai pawl cu Naypyidaw ah tonkhawmnak nei dingin a sawm. PDF pawl cun cuvek tonkhawmnak an tuah ve lo ding thu an sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.